neng bongot nama barisan prosesi alani di hamua manami nanami jungjung mahita saluhutna. Hudul mahita. Di hamua manami dohotina nami adorang so tapuka pesta taon jumolo mahita martangiang nahohom di rohat tabi. Amen. Nunga tubuh raja ni hadameon, nunga tuturo ibana, nunga di tonga-tonga taibana, nunga patar asini rohan ni debata, di tonga-tonga ni huriana, nunga patar pabahenan ni debata di portibion, di lehon anakna Tuhan Yesus Kristus gabe si palua portibion. Alani i naeng ma dohonota. Idama debata Jehovah sadiri madok haholongan saliling nilileng na hubayan makaholongiho dibaheni hutogu-togu ho marhite-hite asiniroha atong di bagasan las niroha tahati dakon ma di panggagatan Betlehem do inganan hatubuan ni si paluai di tadikod do sangapna laho manopot hita na di pardangolanon asa marsangap ibana marhite ulaon na nabalgay atong tada naong di tonga-tongat tapanodangi hujau hami mahamutu jolo akasi pagala lilinon parjamita opie porus pendeta Dr. Robinson Butar-Butar ketua perhalado parartaon situa PP Lumba Tobing sahalak utusan situa amang situa B Panjaitan, sahalak utusan ama amang B Aruan, sahalak utusan paropuan inang Opo Ferdinand Boru Manalu, sahalak utusan Naposobulung Remaja Agnes Simajutak, sahalak utusan Sekolah Minggu Firman Sianipar. Oh
Marede Mahita. Sai Roma una, akana pasea, sai Roma una, tu bene. Ida dana si paluahita, kasomba maibana, kasomba maibana, kasomba maibana, rajata. Raja Nasana, Tuhan di seluruh menabusu kita. Alami joma, Nabi Muhammad Tuhan, kasumba maiban, kasumba maiban, kasumba maiban, Raja. Oh Yesus Tuhanku, sanai pujianku, pambai muliamu berdosa. Ai gabi joma, moko paru, kasomba maiban, kasomba maiban, kasomba maiban, Raja. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todli porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabi daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi widahami mahasangapon na, songon hasangapon ni anak sasada nasian amai, gok asini roha, dohot hatutuon. Haleluya. Martangiang mahita, ali Tuhan debata amanami nadi banua gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asi dohot holong ni roham dihami, ai di basa-basa hokodo anakmu nasasadai tuhami na di pardangolanon, asa malua hami marhite-hite ibana siar dosa, dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Hupangi dohami tuho, sai sodangi marohanami naholomi, marhite-hite toddi porbadiai, akum ni isai parrohai mahami, asa hubotohami madok mauliate tuho, asa tarapul situtu rohanami di hagogotan, dohot di pangujunan, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita.
Tangio kamu ma pati ni debata di parpungwata di Botarion, ima sian Filipi bidudua ayat 4 dohot ayat 5. Unang ma nariko di hamube matahok kamu, dohok ma nadidongan, songon parrohaon ni Kristus Yesus ma parrohaon muna, ido sahakna atong rak mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Ali Tuhan debata, saya pargugui mahami, mangulahon nau bartu patikmi. Amin. Mari dihita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami nadi banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak nadangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya sima roham dihami. Aka namangarsakot dosa nami. Saya sahapi matubagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami di asi ni roham, alai asa hot rohanami marhapor siaon, laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion, asa hupasahatami diri nami tuho, gabe pelean na mangulu jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga taringot tu hasesaan di dosa. Songonodo pakaholongin di debata di portibion, pola do anakna nasasadai di lehon, asa unang mago ganupna porsea di ibana, asa hanguluan nasa leleng ni leleng na di ibana, hasa ngapon ma di debata na di kijang. Mari dehita.
Tangiho kamu mahata ni debata, turpuk epistel di parpungat tabor nginon, ima natar surat di Jesaya bidupitu, ayat 10 sahat rodi ayat 10 pitu. Aku nii didok Jahoba madok si Ahas songonon. Jadi ninasi Ahas ma dangolo au mangido asa unang huujuni Jahoba. Dibaheni apala Tuhani sadiri mamangalehon sadatada dihamu idama gabi-gabian masada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahenon nama guarna Immanuel. Aitagan sodiboto dana hidope mambolokon najat jala mamildi nadinggan tarulang matanoi nani rajaan ni na dua raja hinabiaramui. Ido sahakna martua duakan atumangihon hata ni debata jalan au peopsa. Amen. Mari dehita. Tidakon maha porsiau tai songon nahina tidakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion rak mahita madok au porsia di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan natu mepalangi dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasasadai ima natinubuhon ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Porbadia adorang sohabubuhan ido tuhata natumana bernit di panguhuman di Silatus namate tarpajal doibana di hau pinarsilang natua tuban watoru dong di tanong namulak mangulu di hari patuluhon namanai tu surgo laung siamon di debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon
manguhumi halak na mangulu doho na mate. Au porsia ditod di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan diala Kristen akan na badia, doho dihasesaan di dosa, doho dihatai na magdoh, mula mangulu do sogot daging nyalak naung mate, doho dihanguluan na sora suda. Amin. Wayang tabigema liturgi sian ganuk lingkungan. Dimulana, ditoppa debata, langit do tanoon. Dungi tarulang matanoi, gabe halongonan, jal holom di atas lungi. Dungi mangariap-riap maton dini debata, di atas ni akaait. Dungi makuling ma debata ninna jadi mahon na tiur jadi tiur matutu nung adenggan na tiuri di ida debata jadi di debata ma persirangan ni na tiur sian na holong. Dungi de guari debata ma na tiuri arian guarda na holomi borngin dungi bot ma ari torang ma ari muse ima ari parjolo. Dungi ditilik debata ma muse sudena di nopanai jadi nunga denggan si tutu. Dungi buat maari torang maari muse ima ari napa onopon. Amin. Panarihonon ni debata di saluhut natino panay. Tungnalan situtudo akka jadi-jadianmu ale Jehovah. Saluhut nai di pauliho marhite-hite hapistaran. Tungguk jadi-jadianmu do tanoon. Saluhut na sida mangaranap tuho, asale honommu si panganon na sida itikinabe. Molo di leon ho di na sida, di ceputi na sida, molo di patedek ho tanganmu, butongan na sida di nadinggani. Sairo di saleleng-leleng nama hamuliaon ni Jehovah, marlas ni roha ma Jehovah mida aka jadi-jadian nai. Molo ibana mamereng tanoon jadi humutal ma, di jama aka dolok jadi martimus ma. Endehenokku ma Jehovah saleleng dingoluku, umpalu parhinaloan maau upuji di bataku, saleleng adong dope au. Amin. Pangalahon ni jolma dohot pardangolan alani dosai. Ay huboto do torop ni pangalosyon muna dohot hinadeak di dosa muna. Hamu akka na manosak halak partigor.
Akka naman jalo hasununan manuruk jala dipatuki halak na pogos di partukoan. Dibaheni losohom do halak na marroha ay tikina jahat doon. Lului hamu mana denggan unang tagonan na jati asa mangulu hamu asas tongon Jehovah di batas sebot dongam muna songon nanidok munai. Ay bangso natakang donasida, akka anak pergabus, akka anak nasoolo manangihon pati ni Jehovah. Akka naman doktu halak paralatan, unang hamu maralatan, doho tu akka panurirang, unang surirakon hamu, tuhami hasitongan. Lomo ni rohanami matoganon pabuah hamu, jala akka si pautoto, surirakon hamu. Amin. Dipuka debata patolhas baga-bagana. Ay musat peaka dolok jalah mutal akarobean. Alayanggo asiasi ku nastu sotupa musa siako. Jala padan ni hada mayokku nasotupa humordit ni najauba siasiho. Dogma tunasida. Songon sitong na mangoluau nina tuhata Jehovah. Tung na solomo dorohaku midah matean ni halak parjahati. Soikon midah hamu mulak di parjahati tumadikon dalan nainian asa mangolu ibana. Atau saya mulak mahamu tumadikon dalam muna akan ajahati. Buasa tung tagonan mate hamu ala penoparni Israel. Para siroha jala pardikan basa do Jehovah, lambat tarimas jala para siroha godang. Dang totong iba manarui jala danggo. Songon dauni habisaran sian hasudutan di pada ibana sian hita aka pangalosyotai songon asini rohani amana tu anakna asini rohani Jehovah di akka nama kabiari ibana. Amin. Udut ni baga-bagay. Hehe maho, marsinodang maho, ay na Roma panodangmu, jala hamuliaon ni Jehovah, bicar di atasmu. Ay idama, haholomodo na makukupi tanoon, jala hagulapon akabangso, alay nabicarne ma Jehovah di atasmu. Jala marsinondang hamuliaon na di atasmu. Amen. Hasasau ni baga-bagay hatu tubuh ni si palua. Dungi Roma ujui paretta sian Kesar Agustus iko suratan nasa joloma di gonggomanna. Pamilangon parjolomai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi
borhat manang si Joseph na sian Galilea, sian Nazaret, nakok tulua Judea, tuhutan ni si Daud na margoar Bethlehem. Dohot si Maria, orawan nai naong gabi-gabi. Ala so adong inganan na asing di parmianan na sida. Nahan nasida. Jadi didapoton sada suruh-suruan manasida. Jala marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar situtuma. Alai didok suruh-suruani matu nasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni goroha godang doh buat tuhamu parsaulian ni sadok bangsoy. Ay nong tubo do di hamu sa bornginon di hutan ni si Daud si paluai ima Kristus Tuhani. Onma partinandaan di hamu poso-poso do dapoton muna nabi norhos peak di panggagatan. Amin. Nunga roh hatua omi, nunga tubuh si paluai, atong tapuji madebata madok.
Jongjong mahamu saluna. Nunga tubu si paluai raja ni Hadameon, nunga tutuga bejol maibana humoko pita, nunga siko baga-baga ni debatana sian narubii, tajakon maibana turohata, asa ibana gabe arta no marga dihita, ima haluaon na pinatupanay, jala momosma tatio pakirimon na taparhatopoti, ay haposad do na marbaga-baga hoca. Amin hudul mamu. Horasma dihita. Selamat Natal.
Amanginang ruas ni huria na hormati hami di bagasa kion, tapi gima sunggul-sunggul di parmuata di bagasan Boronginon. Na parjuluk goarn parpunguata di bagasan Boronginon ima parpunguan bodari parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Dapat duahun top parmunguata ima dongat tama debata pesta Pesta parjolo parningotan hari hatutubu ni Tuhan Yesus. Di hari Senin 25 Desember 2020 ima pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus. Marpungu dohita di gereja on songon parmingguon nasomal masuk pukul 8.00 WIB dohot pukul 10.30 WIB. Laos di patupa huriat tado marulaun nabadia di 2 hari per minggu ni. Paupaton pesta paduahon parningotan hari hatutubuni Tuhan Yesus. Di hari Selasa 26 Desember 2020 ima pesta paduahon parningotan hatutubuni Tuhan Yesus marpungu dohita di garejaon sehali parmingguon masuk pukul sia 00 WIB. Di hari sadari i tapatu pado ulau padidion nabadia Laos di pesta Natal paduahoni pasahaton ni huriama bingkisan Natal turuas na sia-sian situa pensiun tadik-tadik situa si palas roha guru sekolah minggu song leader par musik dirijen ko na palimahon di hari Selasa 26 Desember 2020 patu-patuma acara Natal keluarga di Bagastabe masuk pukul 10 sia 00 WIB. Tazaloma acara Natal keluarga sian ganup situa lingkungan tabe. Paonopon Natal tunamar sahid menahun di hari Rabu sahat tua hari Sabtu tanggal 27 saat tanggal 30 Desember 2020 patu paun ni huriat tado pakobasion perayaan Natal turuas ni huria namar sahi menahun di ganup bagas nasidabe hinobasan ni pangulanago tiki dohot situa lingkungan songoni majo sunggul-sunggul namasa di perpunguata di bagasat tikion tuhat tama nama dongani Horas Maret dehita laos di somba tapasahat piliata pilihan sada adoh sadabi Last
Kami ni debatana sumurung sian saluhutna roha. Ima mangaramoti ate-ate dohot pikiranmu nabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hamuna akan hinahulongan ni Tuhata Yesus. Hamu akadongan ruas ni huria Kristen Batak Protestan tarlumubi na marpungu di bagasan Bornginon di Saddo HKBP di akka kota-kota besar do di akka huta nasuhi jala nabuni tarlumubi ma di hamu akadongan namar saor dot hami di HKBP Pia Raja tarutung di bagasan Bornginon. Barita nauli na naeng manggohi rohata dohot patogu hapor seota jala palas rohata di bagasan Bornginon. Ima natar surat di Evangelium ni si Mateus biddu sada mamukasian ayat 10 lalu saat rodi ayat 20 tulu songono do tarsurat disi yanggo hatu tubuh ni Yesus Kristus songono do uju oroan ni si Joseph hidope inana si Mariai gabe-gabean do ibana sian todi porbadia adorakso masih padono handope nasida ala parohana bonar si Joseph na mangoro si Maria danga dong rohana paurakon nasida gabe ditahi rohana nama naeng sirakonon na songoni alai dina songoni dope tahini rohana di idama dinipina suru-suruan ni Tuhanina mandok tuibana. O Joseph anak ni si Daud unang alang roham mangalap si Maria gabe donganmu saripe muse aina sian todi porbadia do nanaeng tubuh di ibana tumu buhona anak maibana Yesus do goarna bahenonmu ai paluaonna do bangsona sian akka dosa nasidabe ai paluaonna do bangsona sian akka dosa nasidabe masa pe sudenai asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite sian panurirangna namandok idamu ma gabe-gabean do namar bajui tubuon anak maibana jala bahenon do warna Immanuel lapatanna do ngatama debata ido sahatna hamuaka nahina holongan uju pese-pese do beau uju danak ima hampir ono 10 tahun na salpu di hutanami di Bajabi di perkebunan PTP Pitu nunga sai ragam ulaon pesta Natal di Patupa akadongan sahuta dakolan di gereja adong Natal ni danak Natal ni remaja
Natal ni naposo bulung, Natal ni ina, Natal ni parari Kamis, Natal ni ama, Natal ni akapar halado, Natal umum. Alai dohot do di parsahutan. Molo kami na dulu di Bajabi adong do pondok neon, pondok neon, pondok neon, pondok neon. Kami di pondok bahagia. Di sini pondok nami dakolan sapondok. Ale adong dotong Natal ni margaon, Natal ni margaan, Natal ni margaon. Adorak so tubuh peau nunga songoni halak Kristen bata mamestahon pesta Natal. Dang holan diporngin ni tanggal 20 bati ala dibona di Desember pe nunga di pestahon. Tiki mangulau songon calo padita di seminarium Sibolon. Jala calon padita di Lubba Beringin. Dung tanggal 20 pe rodo ka mahasiswa na marsiajar di Medan mar Natal. Dakolan na masuk tu sada punguan mahasiswa i narong di Medan, ale nadong di kota-kota nasing mambain Natal. Nakpe di tahun gerejawi tahun 24 25 pe yang go Natal alai nunga suri jala diborngin tanggal 24 dan gabe umotik naro mames tahun alai tunggu dang do songon di bagasa bornginon di toru gok di lantai 2 gok di duru pe tong dang hasiatan. Tiki mangula kami di Jerman 6 tahun di sada kota namargoar Wuppertal kota ni Haboborhat ni Nomensen tutano Batak tanggal 24 borngin nakpet dang bahat be halak Jerman Kristen na marminggu ganup minggu ala yang go borngin ni tanggal 24 dak sai sahali di bagasa bornginon ragodang do alus di baik kamu isarana ai di si do au do sado keluargaku nanggo apala di si mar tangiang tu hatai manang di si man nonau molo adong sinadong aku mula mau tuhuta marningot masa-masa met dina mar liturgi ba di gereja di Wuta alaya mo kadongan martua mahita di bagasa bornginon adong alus na mace bagas tu suku-sukun boasa hita mar pesta songoni hebatna dang dope molo tuk pogos pe anak ikon mar baju ne baru do anak ne itu te kaina molo adong do pe tabungan na dang sai sahali bornginon tiki mana tali mana niom majo dipake borngin na mangihut niom muse dana hipe danga dong na olo tartading ikko parsido tau mar liturgi Ido banadong di HKBP ala salah manggoari goarni anak ni ruasi gabe diviralkan dibenciau ala napokosau ninna tu ima ala ni lasni rohani namar natalo ala yang mau kadongan sada dua narikot tatangihon sian sakap ni debata boasa ikut tubuh Yesus. Jalata bilang-bilangi manon di bagasa rohata nunga suani diau nunga hujakoni nunga hu hangoluhoni nunga hu halasoni sian nasa todikku
hamu kadongan. Na parjolo na ikon boto otta ima di partubuh ni Yesus Kristus masa sada halongangan nasodung masa di tonga-tonga ni hajol maon jaladang masa be di tonga-tonga ni hajol maon mamuka siana rong portibion satu nanaing ro dakkea masa ima debatana manakapi sada halonganga bolun dia mai ima boi sahala paropuan naso mardongan dohot bawa dope naso masih pajonohan hata halus ni naso berinteraksi secara seksual dope idola batani dang masih pa jonohan boi adong dak danak gabe adong dibortian di sada perempuan apa so adong dope ibana marsaor dohot sada bawa. That has never taken place in the whole world before and after. Bahwa bisa seorang perempuan hamil tanpa dia berinteraksi secara fisik, berinteraksi seksual secara fisik dengan seorang laki-laki yang penyedia benih hidup manusia. Buasa boi masai ima halongangan nabi naim ni debata ala adong sakap na badia na luar biasa disakapi debata pamasaonna ala nido di namaredde hitanakin sonang ni di bagasa todita longang dohita mangarimang-rimangi balgani sakap ni debata nama nopa nasa nadongon hasyanganon mambain sada ulaon nasodung masa ima marite tordina dengan pamatang ni si Maria alai di nama ngalusi suku-suku na usuku tonakin boasa iko patupaon ni debatai boasa iko pandupaon ni debatai adong madua alu alai sian na dua yan non sadama ikon tapabagas jadi molo adong dongan nakop tugijang unak pola hado atabata na de unak pola terganggu mo de silakan nakadongan buat tamu ingan muna molo na julu di Piara Jaon tahun 10 ikon tubal doja seniba marminggu alangali ade alain waeng ngamo pabe hamode ngamo pan ngai kibas budi alai moh plas ni roha man noniete moh plas ni roha mai di bagasa bornginon adong dua nagabe jamita marhite turpu nak pujahanakin alai napa dua onidon non tababagas naparjolo ima ubahena di patupa debata songoni naronggo sakap na ima marhite Yesus Kristus sesaon ni debata dosa ni bangsona tabodo hata batak menerjemahkan hata asli nain manesa dosa ya dua muti tidak dana de tiki pitolot do beta pakai manurat molo salah ni sesa itu kan ni surat temu salah ni sesa duk pe marpul pendang boy iko pakai tips itu teh tipex itu kan pakai tipex ala yau tiki tidak dana dak tipex pinake sonari pe mamakai tipex dang minoto dihapus, disesa. Mana luar biasa nadi patupa debata. Molo adokian dosam adora soporseho di Yesus Kristus sesa. Idobana molo rohita tulau nabadia. Roma padita sikak ni Kristus mando. Posma roham.
nunga sesa dosam, nunga sesa dosam. Ya doa maka tatai do akateolog di Afrika ada dipakai hamu untuk pengampunan dosa. Mau lo bahasa Indonesia pengampunan, diampuni, tapi di bahasa Batak disesa, selesai, tidak ada lagi setitik pun yang tinggal. Molo disesa. Kudok tu nasida, memang di hata Batak jangan dok kata maaf, minta maaf. Paling di dok manol soli mau, Indo deh. Jangan dong maaf coba, jangan dong atong kan. Adok kamu mangat hara Batak na tumua na adong paling di dok manol soli. Jadi kami orang Batak tidak memakai kata maaf. Karena itu kami memakai kata manesa dosam. Tidak ada yang tinggal. Hamu kadongan. Odo sada nata halason. Molo masih jalanga kamu non selamat Natal. Bukan hanya menyelamati peristiwa Allah yang sangat besar, tetapi lebih khusus lagi adalah selamat ya karena dosamu sudah disesa. Jadi ubang hidup maju amun waing, jalang maju di siamu mi dok dia birang mi. Selamat Natal ya nimu. Nani dokmu selamat ya dosamu sudah disesa. Jalang maju amang na dia birangmu inang dijago lo do arung dosam do inata. Ade. Songon inang keluarga nami ison si Emily jalang inong mi nagudangan salam tu inongmu. Jalang selamat Natal ya, maksudnya selamat ya karena engkau punya dosa sebelumnya, tapi oleh kehadiran Yesus dosamu diselesaikan. Ido HP ubanna sudehi ta ro nagudangan tong dosa ni alak batahon ido ti ido kan nagudangan tong enak pesaoti do boy gabe dosa ido kan boy do sarana ala ipature-ture nangon misalna toga kon adong kotor ieu imana soni unang behe unang bejama nga masuk na mau daung na kotor do bereng ni mana ipe boy do gabe dosa muruk kan ido dosa muruk naguda alai selesai. Itu sebabnya kita seluruh AKBP di pedalaman dan di kota-kota besar pada malam Natal, pada masa Natal merayakannya. Selamat ya karena dosamu sudah diselesaikan. Dak kuberang dope inang na dia birang mi dang ijalak ko dope narung go dosam salilingon dang ulu jalang mas selamat Natal ya karena dosamu sudah diselesaikan oleh Kristus. Imasada jalan mandok konon debatado marhite suru-suruanna namandok konon ima debata marhite suru-suruanna goaromu maibana Yesus ima sada alai di baga sampor nginon napa duahon ima nagabe topik ni jamitata dongatama debata debata hamu kadongan au kan sanga mengajari di sekolah tinggi teologi AKBP sanga 2010 2020 itu tahun sian pengalamanku mengajari huboto ma namangi huton ima Evangelis Matius do nama nuratonon marningot naung disuri rakon Yesaya di bidupitu ayat 14. Adigan si Matius manuraton evangeliumon 5 tahun 85 dung roh Kristus tahun 85 ima 5 tahun dung malekse Jerusalem dung hancur Jerusalem. Ibu tahamudo na di bangsa Yahudi, bangsa Israel ujui di bagas joro do debata. Ido banaro sude bangsoi sian hutan adau di dalam negeri dan di luar negeri di parserahan tu bagas joro di Jerusalem lau pajupang dohot debata.
alai di tahun 70 ngamalekse bagas joro atong di dia do debata ibana do salelengon moloro iba tu bagas joro mamasu iba meret iba mula tu hutan iba nung ngatar basu alai nung ngamalekse bagas joro di dia do debata nga di dia ibana di dia madapot tonon debataon sorong be bagas joro Roma akar rabbi ni Yahudi mando di sinagoge ma pajupang di sido ibana di sinagoge inna alani hamo kadongan Roma si Mateus manuraton jala prakarsa ni ibana don marningot ahana masa di Jesaya masa pesudenai asa jupang nahina tahun ni Tuhani marite sian panurirangna asa jupang jadi si Mateus do marningoton di surat tom madison na ginuriton ni si Jesaya ida hamuma gabe-gabean do namar bajui tubuan anak maibana jala bahenon do gowarna Immanuel bahenon do gowarna Immanuel labatanna dongan tama debata di hata heberna pakai kata kerja future tense doon dongata ma debata ma di hata bata ima ditiki naneng ro dongata ma debata imana masa dihasurirakon hampir 600 tahun alain nuaeng dina tubuh Yesus gabe dongata ma debata nuaeng mamuka siap tubuh Yesus sahat tu partikian nuaeng jala tu tiki naneng ro dongata ma debata inu banna hamu kadongan di biddu 10 ayat 20 di suraton Evangelium Matius todo hatan itu ata Yesus tu akasisianna na pakulina songonon ai anggo pungu 2 manang tolupe marhite-hite goarhu saya dong anakku do nasida asa molo marpungu hita halak Kristen bata 2 tolu halak di bagasan guarna hadir do Yesus di sini mandongani hita ngayai pakai lala kamu tarlu mobi hita aka halak Kristen bata nalomoroha mangaratto sotong di doroham holan di perajaon debata Yesus Kristusi tu dia peholau di dia peho molo marpungu 2 tolu hala di bagasan guarna dong anakku do nasida disi asa marhite haroro ni Yesus nunga sai toktong debata dongata di bagasan nguluta jalalani do makanongan di ujung ni Evangelium Mateuson di biddu 20 lalu ayat 20 di do Yesus do tu sisianna dina naing bor hati bana tu banua gijang di do songonon lahomamu dirihamu ajarihamu parpudi di do saina donganakku do hamu ganu pari rasi rasa ro ajal ni hasiangano ido bana di bona ni evangeliumon di odolhon Mateus na iya hatutu buni Yesus lahoman do na debatama dongata jala di tonga-tonga biddu 10 ayat 20 donganakku doho molo marpungamu 2 tolu jala di ujung ni Evangelion Matius 20 lalu ayat 20 di do sahat ro di ajal niasanganon donganakku do jala ido hamo kadongan nama baen macelas rohaku songon sahalak Kristen Batak do sahalak pedita tu dia peaulau ibana do dongaku ya do aulau tiki misionari sao saliling 10 tahun 6 tahun marhuta di Jerman tu Afrika tu Rwanda
tu Kongo, tu Kamerun, dohot tu Botswana, nang Tanzania. Songoni manang tu Kongo, tu pedalaman Kongo. Saya hui ngodon, janji ni Yesus o. Saya na dong anakku do, ya mau lari pagi, ngah ya ubainin jamiton. Ala parikat doa 1-2 tahun na salpu. Hidupan na songon na sehat iberi kamu deh. Nak penai ngono 10 tahun. Marikat mau isa da menunggu. Di sada kota na margoar Duala. Heamu tu Duala kota ekonomi ni Kamerun. Marikat mau pagi-pagi sian parbogin aku keliling hampir sajom ngemulai tiur huida. Dung tiur huida, hui ngok ma abitu dunga 2 minggu au tu huta-huta ni Kameruni. Hululi majo laundry, tempat cuci pakaian, itu kan laundry. HP dinalawa tu si Roma tulu halak Kamerun na bulun-bulun. Huripu neng mancalang au, ai ngagurang colma. HP neng mangarampok kau do. Kulihat tangaku, HP rampok ma. Ibuak ma HP ku. HP di HP kodo nomor sude. Beha mau dihutani halak. Itu kan? Jadi tersadar mau, HP ku dibuai mana? Hulubba mana tu lu? Ala pelari awak. Tar 50 meter mah jarakna. Nak pe belum alai. Hulubba satu adong sada tembok, alai adong lubang na tembokon. Masuk kalah itu sih. Masuk kau tong. Nggak masuk nasida tu pekarangan ni jolma. Alai lari terus nasida mangakak muse tu inganan nasi. Alai dinane kulubba madabu mau. Marmudari mapatu. Mama nginaru aku. Apa itu cara ni tuata Yesus mandongani? Alana di Afrika. Isarana di kota ni ibu kota ni Afrika Selatan. Molo marmasi beson binatangan niba di duru. Olo iponggol mau lo membuat itu kan? Olo iponggol lo membuat mas ni bayi. Jadi alai huluban nasida madabu mau marmudari ma. Patong. Ruar mau siani husukun ma iseson polisi niku amat tong ala batak kandang ulun menyerahkan isesa polisi au nina salah bapak turu majo kartum na polisi ho iba turu polisi bah itada hodo na mangarampok kau hutada beta tu tempat peristiwa hutada do nasida ina ibu na tu si dangarong au dang hutada nina dungi bah betima beta ubuam mau tu polsek alai buam majotong paspormu asabui tapain laporan tu polisi anggiat dilului polisi on lama tu alai buan sauti yang muda alanan non tu horot tado kertas pelaporan ni lawa mau tu hotel tong lama buat kuberen dong aku na hutada ado kepengmu hepeng na mekmu niku badang arong ban law mau muse tu kamar hubuak ma $100 bohra mami itu orma pol miloron lem ma jo hepeng mira asa turjo sesuatu inna hulean hape hupai maima dang marnaro ngadi ototoi peditei diototoi ale dangolo peditani bata diototoi bah hulapor matong tu manajer ni hotel ini inna manajer ni hotel memang sebulan non ngagodang tamueku dirampohi ale hola kodo barani malapor au ikon jupak tahun na marampok kui hola kodo na barani natoka jala nga mga lualuau tu kapolda ni kota on ale somadong aksina dongani majuau ini mana rak mahal itu melapor tu kapolda ma kapolda on dipatuduh ma gobar ni polisi namanya nyamar sebagai polisi dipatuduh ma sada odoi mana niku au memang galedo au marga goar ale wajah ingat sekali
hodoi nikuma diga banyor de mana. Jadi berencana mahami butima asa tarabot HP au tolu jom nai neng habang mulak butima lau maho tu hotelan telepon mai bana ala ngasang ilen nomor na tuho do ma naing tabahono kumanyan hebeng tuho ay molate ma. Oke, jadi hamu dia hami menyebar meami martabuni di balik ni polis mobil hola roy bana non tak kupamin upai masa jom dang marnaro bah HP 2 jom naima pesawat abang dungi mulak mau dah tu kamarhu niku lebar mau holan sah tahu di kamarhu teroma telepon tu manajeri i telepon manajeri au ngadapok be ina ido bah beta matusi tu kantor Kapuldana lama amin apa yang di kamar ni Kapuldaon sahala namanya amar sebagai polisi mayor ahido hodo adang hodo ikut ibu mebana tu sel masuk mebana dungi Roma katawanan ini sudah selamat datang mayor ini nama tu nasida HP menyamar doi bana nunga naung leleng dilului polisi ni Kamerun amat tahun nah saya mamuk dua sada dirongani Yesus Kristus doau unang hulojong na tului menyeberang pamatian na hiad doau molohi uton paduahon dirongani bana doau gabe ditakup do polisi na menyamari ya doa musongoni pengalamanmu arong dosa ada pengalaman Nokia hujami tahun di sada situa na margoar marihot tabunan situa ni HKBP Pondok Bambu Jakarta mangula di Mandiri he may manaro tuh jabune porus hola la patorakon adong pandongan yon ni di batatu ibana ipatorang imana ma na borhat ibana do supirna naro siam Medan ale modo odok tu si bolga lau karejo saya di nonang-nonangi si tuoma supir naon unang mondo odok soalnya doa mute molo perjalanan ro si Medan di nonang-nonangi unang modo perain HP nak pesongoni adong ma beberapa detik magulang ma mobil naon 30 meter bagasna sega ma mobil nai ala ibana nanggo sada pamatang naon dangadong na luka didongani Yesus Kristus ido situai inewana atonge boros nami tangi ako majuau mandok mole ati tu diwata ai didongani au dungi marjamita mau dihurianai duk sidung marjamita dihurianai ditogio ma tu jabuna dungi di patorang ma boros nami ope huboto buasa didongani dewata dang mago ngoluk kudang mati au buasa mang ay nga naik pangkat tau toluari nasalpu di Mandiri gabe sada siang pimpinan ni Mandiri mau Jakarta ini mana bungi molo mate hianau purus nami ise mamanarihon akang gikon adong tuluanggina di jabuna nasai di sari-sarihon ibana molo suku kamu pandongan yon ni Yesus Kristus saurdo tuhata naon dang siadra sada buku nabal gade panuratamu tarengo tu pandongan yon ni debata ma dongat hamu kadang macari kod doon disudehi ta'ala Kristen Batak na marhaborhatan sian tapanuli rayaon borhat tu sandok Indonesia on di dia pehita jala borhat tu duru ni Indonesia on ingot baga-baga ni debatao ubaina tubuh Yesusi asa ibana do ngata di portibion tarumo bihita ala Batak na jod bermental mangarato nak penian hutat tahun macai ado hata Batak ni subur
macai napudo tanot taon godak kian tanot tadi tapanuli rayaon naso taula dope ala dang masuk dope huta tahun tu pertanian modern borhak bedo hita tu akai nganan nama ragami mangalului ngulu-ngulu taboma hape sakap ni Yesusi uban na tubu di debata ima asa debata dong atta ganupari di dia pe hita amen ido uban na mace bahata be halak batahon martangi yang di bagasan borngin nabadiai jalau hamak kedongan songoni purus ni muriata huidadoi na di dongani debatado hita debatado dongata marhuriau dang na sobahat tantangan naro tu HKBP doh tu ruas ni HKBP tu parhalado ni HKBP dina pajongjong huria di inganan na maol inganan na so apala toleran di sipe hata ni debata sonari mando dongata ma debata tarlumubi ma aka sudut no poso ate aka sudut no poso no aing hubege maol situtu mangalului ulau menjadi tenaga kerja maol situtu nak penga sarjana nak penga master maol situtu ala ekonomi pertumbuhan hanya di atas 5 manang 5% godang naso dapotan ulaon disipe ikon ingotan muna do ia sakap ni debata mamban Yesus tubuh dengan cara yang luar biasa itu adalah untuk memastikan bahwa debata ma dongata manang tu dia pe hita porha porsia doamu disi i do HP ubana marpung hita alani jalang matong dongamu selamat Natal molonimu tu dongami namando debatama dongata jalang songona borak majalang dongami debata dongamu isema molo hurang ringgas roham mando debata dongata ba isema dongamu no si polisi dongamu dak mungkin ate selamat Natal molo nimu to dongami debatama dongata molo mula konon tu bagasmu adorak sumudum dokon tu bagasa tordin nang tahun naro nang tapatupa ma pemilihan umum dang taboto isena nang gabe presidenta jala songodian non presideni manguluon bangsa tahun dang taboto alai bornginon didok tu ganup ruasnya KBP upay na tubuh Yesus asa disipe dung pemilu pilpres pilek di tanggal 14 Februari dongata mah debata ngabui di pagaja kamu di bagasarwamu akadongan nau poso na baru karejo rope harapan ni akasileo karejo tuhamu maca tibo hapistaranmu ikom maca tibo onggosoi di paredia toko disipe debata mah dongata akadongan na baru mar hasohotan jalaman cita-citahon na denggan tu ngolu ni keluarga om matabain disipe ingot dubai na tubuh Yesusi asa debata ma dongata disi apalagi akadongan na neng maju tu pilek adok sonari di tengah-tengah naneng gabe calon anggota DPR tingkat tingkat 2 ruas ni HKBP Piara Jauh nadong do amang padita nami padita pasaribu dang adong do apalagi hamu tantangan macai maol paposon rohani rakyat asa hamu dipilih tanpa pakai uang pelicin itu kan esok kepemu targara hora ya tuh sudi 1 juta pedang tolap kali 20.000 be sadiai unang pangasao ni do ingok ma hamu akan ruasnya KBP naneng maju
tu pilek lahop melehun ngolum membangun bangsa tahun ingot debatama dongata jalau soni purusta setiap pagi molo martangnya kau hutangnya kau doa ke ruas ta sudi nana yang maju gabe pilek tu DPR molo tu gabe bupati dak ngarung na hubo tu bila ati alai pilek hamu kadongan ingoti uban namar natal hita bornginon nunga disakapi debata uban na tubuh Yesusi asa pasti do diho dongan mudo debata pargugu na suatu dosa ni asal mapor seho unang ganggu roham di hatana nata bigi di bagasan bornginon alania mo kadongan selamat Natal manimu tuhasianmu dijamu mando nunga di sesa debata dosa mari te Yesus Kristus selamat Natal manimu todonganmu saulaon mando dongata ma debata ai molo debata dongata isema alota ahama nasot tarpatu bahita molo debata dongata sotung mulak kamu tu hapor siaunya kau puta na jolo todi manang sumangot ni o puta sudut parjolo paduaon patuluon paopatot palimahon madongata binabor hatita tuak kainganan mangalului narikot sotung ingo sadarion debata si tolu sadaima dongata asa papos maroham idobana tubuh Yesusi asa debata ama dongata amin martang yang mai Ali Tuhan tuung Maria iya dotot dinami di bagasa bornginon ala di pasunggulhon hatami Tuhami hatam naginuriton ni evangelium Matius di bidusada ayat 10-20 nah di bagasan na Tuhan didok suru-suruani ubain na gabe-gabean si Maria isian todi porbadia jala manubuon anak ibana di goarna Yesus ala ibana manesa dosa ni bangsona jala bangsona idohot doali Tuhan bangso Batak naung di sesaho dosa nami jala ali Tuhan ubain na tubuh anak mi Yesus Kristus na hupestaho kami di bangsa bornginon hatu tubuh nai asa homa ali Tuhan dongan nami dongan ni ganup ruas ni akabipi dak danak satu na sudah gugu akar ruasmu umur naung gajang homa dongan nami ali Tuhan di portibion nang dongan nami dung marujung ngulu nami sahat tu haroro ni anakmu napa dua uluni tata ma Tuhan sude ruas ni HKBP nadong di pera jaon do di saddo inganan luat negara asa makalason uhud ma makaposi naho ma ali Tuhan dongan nami dang na asing upang asaw kami ngole hati maliho pasu-pasu ma sudi ruas ni huriam di sado HKBP na marningot barita nauli taringot tu sakapmu ubain na tubuh anak mi Yesus Kristus imalau manesa dosa nami jala asaho dongan nami gano pare mari te Tuhan Yesus Kristus marsangap maho marmulia maho di bagasan ngulu nami di hari-hari naneng roon saut mabain hatami ali Tuhan homa dongan nami mari te Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Mari dehita laos disoma tapasahat peliatak. Nunga
matangnya koma peliata. Ali de bata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut si leon-leon na dinggan dohot nasa uli basa nama uli utus. Hupasat hami ma sian na ni leon mi tu hami pelean nami tuho. Sajalo mai gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti asau parasya kami peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite toddim asalam hutadahami godang ni si leon-leon mi tuhami. Asalam gir-gir hami mandok mauleate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gijang sai pinorbadia ma guarmu sairo maharajaonmu sai saut malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hangoluan siapare sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unak kami togihon tu pangujunan palua mahami sian pangamu. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaku disondakon Tuhan de batama bohina tuho jala asi marohana midaho didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu toddim. Masuk na dulu.